El Land Transportation Office optimismo que el podía tiene un impounding area na ciudad donde puede poner con maga confiscar colorum vehículo. Pendiente la negociación del LTO en Zamboanga Ecozone, donde esperanza establece con el impounding area del región. A según con el jefe del Operations Division Alan Macabangkit, el momento tiene el impounding area, más pronto ya sila puede kuhi con maga colorum vehículo, siendo tiene con este donde puede man impound. On process pa yung MUA na pipirma ni within sa chairman ng Ecozone at saka ni Asec Galvante. So, ongoing pa yung kuan, negotiation na kung mapirmahan yung MUA, doon na siguro mag-start na ang kuan. Yung MUA na lang, yung signature na lang ng MUA. Sa ngayon, ina-arrange pa yung may mga kuan kasi na sa kontrata na inaayos para at least pag-sign na, tuloy-tuloy na ang kuan. Puera con este puera na Joint Administrative Order de más reciente otro memorándum desde la Oficina Central ya llega na ciudad. Ta estipula na orden que puede el LTO kuhi maga colorum vehículo más que no hay presencia del LTFRB. Según la LTO, solamente el LTO y LTFRB lang puede kuhi colorum, siendo no hay pa el orden que tamanda incluir con maga PNP y otros deputized personnel para poder también kuhi maga colorum. Oo, may directive na na either sa two agency pwede na mag-operate ng colorum operation. Kasi yung mga deputized natin bawal man. Kasi nung unang kuan kasi sa JAO, kailangan kasi na ang LTFRB saka LTO joint operation. So ngayon may directive na nang lumabas either sa two. So pwede na kami manghuli ng colorum kahit wala ang LTFRB. Pwede din manghuli ang LTFRB kahit wala kami. So yung joint operation kuan pwede na kuan. Tali según el castigo de mga colorum vehículo na 60 mil para na mga jeep de pasahero, 200 mil na mga van y 1 milyon na mga colorum bus de pasahero. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.